Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya? UCR, Unity Council of Rohingya gurubor báiyain. Bála asó buli acá gorír, murubbi ekram ókkol, nojuwan báiyain ókkol. Allaye bekkúnore hefazot gorouk, Allaye bekkúnore rahámot gorouk. Aziya kissú Rohingya koumore ARSOr babote kissú hotá hoitó mone hoór. ARSOye ki Rohingya koumolla bálai goijjé náki burai goijjé? Hoóñttoloti ARSO ibá zuron diyé dé. E iín tin báiyain ókkol, aziya kúla sáte sáte fura Rohingya koumore ARSOr kissú hotá hoitó mone hoór. Zeddúr nize zani, zeddúr nize dekkí, zeddúr nize hoói farir, eddúr loiyóre onorár muúntu házir óilam. Alhamdulillah. Allah házir goráiye. Arkanor zobinor mazé 1988 hoóde bout báiyainde hoói faribó, zibá dhóuarer bosór. 88 ibá dhóuarer bosór. Yá baade itará hé thaim híbar mazé ARSO ibá zuron diyé dé. Dhóuarer bosór baade. 88-or age Borma sorkare 1982-or kanun banai fura Rohingya koumottú céheri yián loi félaiyé. Céheri mani koumiyot loi félaiyé dé. Añárattú koumiyot loi félaiyé. 1982-or mazé céheri yián koumiyot loi félaiyé, Rohingya nationality hári loi félaiyé dé. Tóile e ARSO boinné dé 1988 ahéri, yá to ahéri bar. Almuhim, iín hétarar ARSO ókkolor, main main commander ókkolor zankari loiyóre hoóidde tuáñráre hotá iín báiyain ókkol. Iín ítarar mukóttu neillé, hé hísafe onorár muúntu tulí dóridde hotá iín. ARSO yá héloti e foijjonto hísab gorí ailé 45 bosór óigiyoi. 1988 lóti dóille 45 bosór óigiyoi. Tóile ítarar moksód loiyóre laimmé dé, Rohingya koumoré buzáiye dé hondilla, hóde añáráttu 1982-or kanun banaiyóre añáráttu koumiyot loi félaiyé, tóile añárár koumiyot yián loibálla añáráttu zuddo jihad gorá foribó. Tóile añáráttu zuddo jihad gorá foillé añáráttu moidan luwa foribó, fouj bana foribó, Rohingya fuain ókkolore training diya foribó, training luwa foribó. Añára uggwá de asé dóromor uggwá songgothon boniyaré, power wala boni, e Borma zalemoré mari, Rohingya koumottú ziyán hók loi félaiyé, yián añára wafes loibálla añáráttu ham gorá forer. Eén hoiyóre hétara ham cúru goijjé dé, hoóñtte 1988-or mazé. Yá to 1988-or nehaya dóro. Tóile tará moidan kereya goijjé hoçé Bangladecót. Moidan luwa foitto dé hoçé Arkanor zobinot, loiye dé hoçé Bangladecót. Ére foila cúrur mazé ki asé, dal mein kuch kala hai asé, ére foila cúrur mazé asé. Tóile foila curuwator mazé bismillah tawakkaltu alallah buli hoiyóre théng muúmikká diya foredde foila kodom híba cúta. Tóile iín koume ót no fa, añárar maa baf ókkole ót no fa, buijjó né hotá? Tóile etará dec bidece sañdabazi íba cúru gorí diyé. Toi añárar koum to ei thaim íbar mazé social media no accíl, gom ar de hórafore siní no fare, sai no fare, dekí no fare. Tóile koum ibá wotonor búka, woton lagir, hámaha añárattú dec lagir. Tóile ítarare modot gorá cúru goijjé. Zobordos modot gorá, iín zuru suru modot gorá. Iín zuru suru modot ókkol añárar koume dec bidecóttu dere der, Pakistan zai tuler, Bangladecóttu tuler, mane Saudi Arob aiyóre tuler, Malaysia zai tuler, Arob decót zai tuler, Arobi koumottú dó tuler thiañ. Tuli, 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 tuli ítara be Bangladecór mazé fuain asté asté eçe cámil gorér, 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 enor mazé, e Arkanor zominor mazé, Arkanor zominor mazé ze fuaingín fanná forer, mastor óito sar, moloi óito sar, íine foijjonto dó e emtahán no di, farok no ói, ítarar eçe cámil ór, cámil ór. Ibá songgothon dhoóñr ói gilgói thaim ibár mazé báiyain ókkol. Ín añárar maa baf ókkole hoiyé dé hotá mutalek saiyí dé, ín bicí dhoóñr ói giyói. Ar héçe Rohingya koumor fuain nojuwan ókkol uththíl, 12 bosóijja, 8 bosóijja, 9 bosóijja, 10 bosóijja fuain dó accíl héçe. Toi fuain híin ehón 20, 50 bosór, 50 uddá far ói giyé dé héndilla noó né, manúic híin. Te híin añárar hotá híin buzá. Mane tarár songgothon íba dhoóñr accíl. Tóile hétarare fuain híinoré muúmikká zaito noó de. Te tará moidan kúli Bangladec loiyó liyíng óiya, untú Bormá sorkar loiyó liyíng óiya. Buzíyo kengóri hotá? Bormá sorkaroré liyíng óiye de hondilla, "ओ भाई, तुम तो हमारा भाई है, हम तुम्हारे खिलाफ कैसे लड़ाई करेगा?" Toi Bormá sorkare hoódde toi, tui añár bái óile añárar opposite zodi no goródde óile, toi tui moidan kiyólla kúillos? ओ, अरकान का जमीन खाली करवाना है। तुम तो ये चाहते हैं ना? Ei ARSOr lidar ziín dhoóñr dhoóñr asé, iíne hoódde Bormá sorkaroré, tuáñra soódde Arkanor zobinottú Ruáingga koum háli óiballa. Noó né? Ó, Bormá sorkare hoódde, ó, añára Ruáingga koum ibáre háli goráiballa toó 1982 or kanun banaiyí. Tóile etará hoódde ki 1982 or kanun banaiyé dé hé mutalek koum ibáre safai goittó soódde óile añárattú hámaha Bangladecór mazé moidan kúli tuáñrar opposite ham goríyaré duniyaré dahá forer. Tóile añárar ham ibár bahana loi loiyaré de asé tuáñra koumoré zulum goríba de Arkanor zobinot. Zendilla yó faro héndilla goríba de zulum. Bangladecót aibár fúañti fúañti hínti abar wafes kodom maille mottor tui ARSOt góillodde, tui bagi óiyodde, tui añárar opposite, añárare attack goríbolla, añárar opposite goríbolla tui Bangladecór mazé ere ARSO loiyóre join óiyodde, en hoiyóre tuáñra mariba de. Kudar di mariba, bañdí mariba, ziyól diba, thiañ fucá gunári loiba, hána fani nodiba, baade Arkanor zobinor mazé de asé tuáñra kuli, sañdá, iín bekkín loiba, baade de asé zen mone hoó ri tuáñrattú zen zen mone hoó en en goríba, Bormá sorkaroré hoiyé diya. Iín agreement goijjá. Yá baade ere tóile báiyain ókkol, Bormá sorkaroré de buzái di fit gorí, keéngorí koum háli goríba de, añárar namot keéngorí mariba de, añárar namot kuli sañdá keéngorí loiba de, añárar iín no daháiba, lekin iín añárar loi link asé de iín koumoré no daháiba, bos añárar namot mazé zulum goríba de. Íba rasta fura kamel dahá diyé de hone, ei Nicca Sura de, Musalimma Sura. Etará dini zone utaráre bekkín boyan gorí diyé, etarattú mari tiyar di zulum gorí tiyar cúzuk ói giyé. Tóile báiyain ókkol, híba ek faáñr mazé Bormá sorkar loiyóre, héndilla gorí link óiyore koumoré zulum gorá báiye, yahá dui lombor faáñr mazé. Dui lombor faáñr mazé koumottú sañda tulá. Ek lombor, mane? Arkanor zobinottú fuain emtahán no diyar de, farok no óiyore itarar fúañti cámil gorá. Mane, fuain inor zindigi borbad di felon. Arkanor zobinottú fuain háli goron. Baade koumottú bidecór mazé sañda tulon. Baade dalali goron. Rohingya koumoré dec bidece loi zai don, buço tók, buçor laine tók, áñçar laine tók, plenor laine tók, ze laine tók ók. Mani dalali goron, 500 tiañr zagar mazé 5 lak tiañ loibo de. Uggúa maincótti ekkán zagar mazé zaito mone hoó de óile héçe zodi 5000 tiañ lage de óile, ítarattú 5 lak tiañ loibo. Dalali. Tóile Ar hodún arekkán rasta asé de, doriyar lainor, budor lainor. Éçe lagedde 50,000 tiañ, buijjó né hotá? Loiyé de 10 lak tiañ. Tóile budor lainor mazé loi za de héçe, hínti ki goré, Thailand loi zargói, Malaysia loi zargói, Malaysia zoñr loi zargói, Thailandor murad loi zargói. Te éçe e há ki gorí diye, Ruáingga nojuwan nojuwan hoicca hoicca maiyafuaindóre zena gorí fuain feçot gorí don. Zindigi tabá gorí don. Iín óilde RSO sontaras ókkolor sifot, koumore balai goijjé de soé. Tóile tarár nam dite ki nam der? Mujahid. Añárattú mujahid bana foribó, añárattú Allar hukum nobir torika mozin ham gora foribó, ó bi Kurani. Te ham goródde de feruwani. Tóile tará hoódde, añára mujahid bonim, Allar hukum nobir torika mozin, Kurani. Ham gorí dahádde koumore feruwani. Toi feruwani sifotor ham gorí goríyore dahádde só. Ek lombor mazé koumottú bajet tulon, dui lombor mazé koum loiyore dalali goron, tin lombor mazé maiyafuaindóre zena goron, sair lombor mazé maincóre kotol goron, fañs lombor mazé asé, nojuwan nojuwanore furai felon, só lombor mazé asé tará thiañ fuska bekkín loi baár decót zaiyóre bank balance furon. Uçó uottú hoiyé de híin lóti milailé 810 cán óibo agreement. Báiyain ókkol. Agreement 810 cán óibo. Buzíyo hotá? Ek lombor mazé Bormá sorkar loi dalali, agreement goijjá dalal. Mog bagir loi agreement goijjá dalal. Buzó né hotá? Tóile dui lombor mazé Arkanottú koum háli goron. Tin lombor mazé hítarar namor mazé koumore zulum goron. Buzó né hotá báiyain ókkol? Sair lombor mazé Arkanor zominor fuaindór zindigi tobá gorí felon. Fañs lombor mazé Arkanor zominottú Ruáingga kamil niyalai felon. Iín Bormá sorkar loiyore agreement. Yahá ar ebbar koumor muúntu sub isab kuwalaiyore lombor dóra zulum goijjé de iín só yá ebbar báiyain ókkol. Ek lombor mazé yá uçó fañs lombor ói giyói, eçé há, ekká yó há. Só lombor mazé koumor zeb háli goron, torí norí buzái, jihador nam di, e maincóttu zeb háli goron. Buzó né hotá báiyain ókkol? Tóile dui lombor mazé dalali goron. Tin lombor mazé maiyafuaindór zindigi borbad gorí felon, fuain feçot gorí di, zena gorí di. Sair lombor mazé kotol goron. Buzó né hotá báiyain ókkol? Fañs lombor mazé mujahid zibá uçíba Arkanor zominor mazé, ítarar muúntu ítara furai felon. Eçé fañssán, oçé fañssán, 10 cán ói giyói. Allar loi hoán goijjé só yá há. Eçé Bormá sorkar loiyore fañssán agreement, Ruáingga koum loiyore fañssán agreement, yá fañssán fañssán 10 cán ói giyói, yá há Allar loi hoán goijjé só yá, bois arekkánot zai.